Nong Singi Fibam Fatabagi Matakta Lambi Nuai Tabana, Matoi Haplaba National Highway number 37, Imphal Ziribam Lambida, Imphal Tamna Lakpa, Diesel Thau Thanna Yauraba Tanker Ama, Mahaki Numit Suraduna, Aruba Lokhada Tasinkhre, Power Sigi Matung Inna, Thaudok Asi Ngasinungtil Pung Amaga Minute Tara Taba Matamda, National Highway Paringasida, None District Manung Chenna, Nungba Police Station Akonba, Kambiron Kul Manakta Thokibani, Ziribam Lomdagi, Imphal Tamna Lakpa registration number NL 01AA7506 Oiba diesel tanker adu Lambidagi Nantaduna, Aruba Lokhada Tasinkhre. Adumoinamak, Thaudok Aduda, Assamki Kasa district ki Manung Chenba, Rongpur dagi, Gopal Chand Das, Apukpa, Binod Das, Hairiba, tanker adugi driver adudi, Chongtha Hobudagi Karak Hazik Sokpanatana, Kai Hena Kudong Tiningai Oikide Hairi. Chairal Asida, Imphal Ziribam Lambi Paringa Sigya Wangkul Amadi, Langkong Anigi Maraktanga Sinungchil Pung Humkara Helakpada, Chingning Haiduna, Lambi Fauna Dre Hairi. Loinana Lambi Paringa Sida, Pot Pubagari Kaya Amapanduna Lady Hairi. Taudok Tokfum Dagi Fongba Paugimatung Inna, Chingning Hairiba Mafamadungasi, ABCI Company Gi Machinery Sing Sizinaduna, Lambi Samzin Bahokre. Chingning Khairakli Badu, Park Chawbana Maramoiraga, Lambi Sengdokpa Amadi, Semzin Bada, Matam Karat Changani, Adubu Hayang Fawbugi Manungdadi, Semzinba Amadi, Sengdokpa, Loigani Haina Fundorakli. Mafamadugi Manak Nakpada Potlam Sing Pubagari Amadi, Imphal Dagi Tokiba, Hangbagari Sing Panduna Lady Heidi.